Te ha llamado un tal Pichunito, Pichulito, algo así, desde Buenos Aires. Pichuquito. Eso. Margarita era una estrella, un ícono nacional. De Margarita no te acordaba ni vos. Mirá que era linda la guacha. ¿A quién le decís guacha, viejo choto? ¿Pero qué broma es esta? Tuvimos un hijo. ¿Quién es? Vos y yo. La madre que me parió. Quiero ir a Mendoza a conocer a mi hijo. Y quiero que vos me acompañes. No, yo a esto no me subo. No te hagas el pinole, Carlito. ¡Que no, coño, que no! Ahora se hace el gallego también. Yo te prometo que en 2 días está de vuelta. ¿No te acordás de cuando fuimos a la Casa Blanca a bailar para Ronald Reagan y fuimos portada del New York Times? Escuchaste, ¿cómo pronuncia? El New York Times, Ronald Reagan. ¡Qué paquete! ¿No podés esperar un poquitito que ahora vamos a para comer? No puedo esperar, tengo problema de próstata. Pará, por favor, que me meo, dale, que me meo. ¿Otra vez? Qué viejo está. ¿Cuándo se lo vas a contar? Todavía no. ¿Hay más sorpresas? Sí, y una grande. Yo ya no estoy por estos trotes. Dejemos a la policía tranquila, no nos metamos en problemas. ¿Pero qué haces? ¿Nos querés matar? Bajá, Julio, me los cargo estos dos viejos. Esto es una locura. La verdad, hermano, lo linda que era. ¿Qué era, no? ¿Qué es? A lo mejor hoy es el día de decir verdades. Pichu, cállate. Joder. Con todas me engañaste, con las vestidoras, con las bailarinas. No empecemos, por favor. ¿DNI? Es necesario. Son las normas. ¿Qué es la policía? ¡La madre que me parió! Dale, dale. Yo con vos bailo hasta el himno nacional. Qué exagerado.